Guys, idol, harvestin na po natin yung ating ating patatas tinanim sa loob ng 3-4 buwan. Ito na dahon. Marami ka naman to. Wow! Naman din. Naman nga. Dami mga idol. Oh. You know? 1-0. Diba? Pa. Wow, dami na naman. Lalaki pa to eh. Wow. Wow. Oh, ang liliit. Oh. Kulang sa abono. Susiro. Ay. Lang. Dami ginagawa naman. Ang puno. Ano siya, oh. Yan, oh. Tayo na yung puno niya. Pa. Ano kaya to? Lumanda. Ayun. Bigtas pa. Tamaan, maliit. Okay, ito. Ano naman po siguro yan? Ito, laki. 3-0. Right. Maliliit kasi walang abono eh. Laki. Wow. Ito. Wala oh. 4-0. Liit niya. Yun. Ganun lang. Hindi na lumaki. 5-0. Yung ating puno. Inahin. Malaki pa yung inahin. Yung nga, liliit. Dadulin lang to. Ay! Sana oh. Lubot na. Ay. Ano pa dito? Eh. Sana oh. Diba? Pwede rin yung no? Diba oh? Pero pa! Laki oh. 7-0. Wow. Hindi nga eh. Ano pa? Tama. Palugot na ito. Kaya ito. Kaya ito na. Lalaki. Hindi ko lang ito isa. Yun, nakaya siya parang malaki. Dami. Pa. Ayan. Yun. Sige. Ayan na. Yung puno. Walang ano eh. Ah! Harvest! Wala na. Sagir-sagir. Ha? Mapi kabir. Ito. Oh. Labas. Sagir-sagir. Wala na. Romol. Takip sinanta.
Wala na eh. Biya. Pwede na yun, 3 puno din. Gabi bagyo rin ito. Mapi abono eh. Ada sagir-sagir rin katir. Okay. Oh, Ayun. mati salasada. Ada oh, mot and hin. Harap. Ada dahon mati salas mo. Dahon? Hindi na lalaki, mapi fertilizer. Mapi abono. Ano nakatantada? Lupa. Ano eh? Talong hiji yo. Talong? Sagir bahay dan tayo ba? Ayun na pa din, ha? Ayun na, babay natin. Lagi. Pusil, at pusil. Bahay ba? Bahay. Guys, ito natin nakuha, guys. 3 puno nating patatas. Yan lang, oh. Paliliit. Diba? Bye.